Kéwala yén kapineh-pineh bani déwék masih. Mapan yéh pinaka sumber kehidupan. Yén sing ada yéh, iraga sing nyidang idup. Ada lantas tiang buka jani. Mula sangkaning madasar yéh. Nyén ané ngemaang yéh? I mémé pidan adep ajak i bapa. Oh, i bapa ngemaang yéh i mémé ketélan. Tél, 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 tél. Dadi mokoh. Kan, ya. Adané masih sarwa tumbuh-tumbuhan, tik-tikan di punyan kayu, masih sangkaning yéh. Nyén ané ngemaang yéh? Bujang. Langit pinaka akasa, tanah pinaka pertiwi, pinaka ibu, langit pinaka bapa adep. Nyén ngadepang? Yéh ujan. Tél, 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 tél. Cara jani, pur, dik punyan kayu. Né dasaran ban yéh, ampura. Mawinan raris tiang nunas ring ibu-ibu puniki pamekas. Kaping ajeng, ampunang buang air sembarangan nggih. Pang ten ujan. Oh, yén kanti ibu-ibu adané buang air sembarangan akan menimbulkan mata-mata. Artiné liu nah matané nepuk gitu. Bejelas-jelas artiné, yén ulian yéh iraga ngranang kéweh, ulian yéh iraga ngranang bagia. Maka dari itu, sayangilah air, pergunakan air dengan seefisien mungkin. Manut pidabdab program PKB sakadi mangkin, ulun danu. Ulun artinya sumber, apa namanya? Ulun artinya sumber, danu artinya air. Sumber kehidupan adalah air. Sayangi, cintai air. Oh, mawinan raris iraga idup di Bali, napi malih titiang puniki dados pragina. Nadak titiang dados pragina prembon, biasa tiang mondrés. Agak seket bunguté ngomong prembon. Ampura. Niki ampun. Iraga dituntut untuk dua. Dua nika dalam artian dedikasi, filsafat, etika, mangda uning. Karena situasi sakadi mangkin, ampun. Yén ten iraga dua, uluk-uluk. Napi malih iraga ten mrasidayang sané kabaosang punika mengikuti zaman, yén iraga belog. Napi mawinan sakadi mangkin banyak penipuan-penipuan. Contoh, ampura perusahaan niki liu gati ané nipu perusahaan, yén sing iraga dua membedakan mana yang benar, mana yang salah. Contoh, tiang waktu niki numbas kopi Kapal Api, mara buka, adi sing misi kapal ajak api bolon. Kéné cicing beler nih gitu kan. Cicing beler. Begitu pian bahayané gati, beli kopi luwak, buka bungkusné, sia adi sing misi lubak boloné. Ané paling bahaya, meli semén Tiga Roda aja bahaya sasaja tuh. Mara buka bungkusné, jangankan tetelu abesik sing misi roda. Ini cicing brengsek nih gitu kan. Nah, dalam hati ampura tiang anak bilang anak jegasah. Agung, anak jajak cai dén maju. Di Beleng sada nanggung. Ampura puniki. Nah, mawinan sané kawastanin becik, sané kawastanin kaon punika, nah ada luungné, asing makejang perusahaan, ada luungné. Abesik perusahaan kamben sarung cap Gajah Duduk. Oh. Coba buka kambené sarungné dong nih, Bu. Kenapa ngelénténg lélé? Tuh deh, Bu, bani ngugu perusahaan sih. Kaling bani lénan gitu, kejang cing das kleng. Curi deh, belekin apa sih? Oké, ampura. Nah, ring sajeroning pamargin kadi mangkin puniki kawéntenan titiang mamarekang iriki dados parekan ring jagat Kalianget. Pastika suba tiang ajak Yadi, jalan adiné malu kokit. Duh, kala cai rain beli anaké buka cai. Cang. Ada adin dong ati cai. Mara bangun. Alah, mara bangun cai. Oh, ya bangunné pedampiak semotoné dab-dabang. Nén nu SMS. SMS. Anaké masugi malu mara SMS, sai. Sing, sisa mabuk semalam. Sai punyané? Agak-agak, Li. Ada. Dabdabang, pang sing ulian punyah, sing ngranang salsal, pejalan-pejalan beliné ngajak cai. Li. Ya. Dia nak dengkak-dengkik kéto nundun adi. Oh, kéto, halus. Halusang anaké. Akal gending anggon ah. Nah. Nah, mudah-mudahan inget ané ajané jai Putu Raksa. Cai Ketut, ada males dong pirengang munyin sulingé di jaba. Magriat goriné mambagan. Nah, dulu yén kéto ngelah kena nau beli ngajak cai tu. Sakit ngenah beli Wayan cara alu. Nah, jangan bungut lelengan. Di. Ya. Andiang icang, Di. Nah. Hei, ada. Lah kena nau beli, Dut. Engkén né? Ninguang gending cainé alus, manis. Ngigel dua. Yén tawang kéné uling pidan si orén beli kawin bin cepok. Kawin bin. Eh, alu-aluan kéto nundén icang nganten bin cepok. Ada sing mesuang biaya. Segala bentuk biaya belin mesuang. Tinggal ngomong aja, cai nyetor nota beli mayang kerja. Hei, beli water ngelah empugan. Ada, nyampang deh cai. Icang taén mulih beliné. Ada. Kuluk deh tepuk adase. Ada. Cai sing ngerti tuh, bu kuluk itu aja nganten. Kuluk aja nganten. Bebas. Cai lemu brengsek mula tuh. Adi brengsek, icang. Adi orang punya cai kali jani. Hah? Sing inget tekén geginan cai. Adi ngaku punya cai. Sing punya. Yén benehné iraga dadi parekan semengan harus bangun kangguang ibi sanyané pepedikin mapak tuak. Hah? Beli sing ngerti beli. Jani zaman sing berubah beli. Berubah nih, ada gendingané. Tuak, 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 tuak. Tuak adalah nyawa. Yéning awai sing mantuak, idupé serasa kuangan. Yén sing mantuak kuangan idupé. Kuangan, tuak adalah nyawa. Oh, tuak nyawa. Nyawa. Dijané tuak adalah nyawa, jani metakon malu beli bin abedi kati. Dijané tuak to nyawa? Adi beli kéto beli metakon. Bang seken, amul apa aja dueg sekolahan kéné, Bang. Adi bisa ngorang bani tuak to adalah nyawa. Bang. Yén saja tuak adalah nyawa. Hah? Ngidang ngaé matu, ngaé surat edaran, makejang rumah sakit infusé jangin tuak. Hei. Kayak ané bangké-bangké, bang tuak, bang idup. Sing jeg kéto maksudné, Bli. Yé, beli jeg sing ngerti apa? Dijané sing ngerti benyata-nyata tuak adalah nyawa orang. Dia nak kéto beli berpikir tuh yang negatif pikiran beli ini sinah kéto beli ngartiang. Oh, yén beli ke negatif. Oh, yén icar-icang nak selalu berpikir positif. Positifnya ada. Positif. Oh. Coba. Tuak dari segi ilmu sosial. Dengan tuak iraga ngidang mecunduk ajak nyama, ajak nyama beraya metimpal gitu. Pinaka dasar anggon iraga nyatu. Tatakan tutur tuh. Oh, ngidang iraga sharing ajak nyama dah. Oh. Itu menurut ilmu sosial tuh. Kedua. Oh, tuak. Jadi menurut ilmu bahasa, secara etimologi, bahasa mana, Bu? Apa etimologi itu dari dahar? Hah? Tidak. Etimologi koné cai. Kata-kata berasal dari dua kata. Oh, kadang dari dahar cai. Etimologi tuak. Tu ngaran tuhu atau benar. Oh. Wak ngaran waki atau munyi. Yén bisa iraga memunyi ané beneh, bisa iraga memunyi ané melah-melah, sinah iraga lakar selamet idupé. Karena apa? Liu iraga ngelah nyama braya. Kenapa? Kuda di jalané pasti ada nak nulungin gitu. Oh. Tuh artin tuaké sih gitu. Dari segi positif. Segi positif anaké berpikir. Ah, senang nih, Bane, nah. Engkén? Awak nu cerik demi tuturin nyama kelian. Cai nu ngidih saya kén beli. Ngidih olas beli nah. Dengan céné jang beli. Yén tawang té kéné bikas cainé sing kasukang beli cai. Maksud beliné asukang to pang dueg, pang nyidang membina. Bener, boy, cang jani dueg kan nyidang nudurin beli. Bes cekak cai dadi lemah, cekak. Bes mokak cai dadi lemah, di beli pedidi tuturin cai merasa kén dueg cai. Yén tawang kéné bikas cainé sing ngasukang beli cai. Pocol beli ngasukang cai. Wéh, beli jadi matang biaya sekolahan gitu. Pang kadung tawangé cai Wayan di, kén secara subates cai Wayan di Bungut cai. Nah, nah, beli. Yén unduk tresnan beliné nyekolahang icang, kemu nganten cara jani, icang ngaturang suksema, tapi icang matakonan. Taén icang nagih masekolah. Ada beli pidan undén to, don kartalé cai. Seleg-selegang iban cainé melajah. Bin pidan nak kadija kena cainé masekolah, beli lakar duduk, nak beli satmaka mereraman keduté gitu. Karena beli inget tekén kewajiban dadi nyama kelian harus mendidik adin-adin beliné, ponak-ponakan, misan-misan. To ané ingetang beli. Oh gitu. Di subané dueg kéné pengawal cainé. Ya, di jelék icangé dén betepukina. Di melah-melah icangé sing bedaén beli nepukin. Dija melah cainé. Tuh, bas mara tuni, tuni mekikan majalan mai ke center beli ngemalunin beli. Oh, kurnan beliné sing kebekelin cuma. Hei, icang aget durinan icang bangun. Oh, mara bangun nampedang nyembok bodi natah icangé ngeling gerong-gerong. Sing ngelah pipis, angona meli darang nasi, angona mekelin panak. Mimi beli, dija tanggung jawab beliné kemu mai beli nuturang masalah dharma, masalah kewajiban, jumah pedidi beli brengsek. Aget icang ngelah pis 20.000 beli. Hitung-hitung icang ngaba pis 50.000. Beliang bensin 20, beliang roko 10, nu ben 20.000 ento ke Bang Imbok. Tuh, Bang. Oh. Dia berhitungannya beli icangé nak mula kéto. Oh, nak beli maluan begitu bikasné gitu. Né icang ngelah pis 20.000 kanggoang sedengah. Kanggoang beliang darang nasi dén panaké dia malu bekelina. Oh, yén sing icang dong ngembang pis 20.000, sing medaar kurnan jak panak beliné jumah, dong orang iban beliné dua. 20.000 cai mang pipis ipah cai. Siapa, Mak? Kurnan beliné. Lalu ke 20.000 kati ke Badung cai mabancangan. Apa? Potongan cainé. Bener, beli cai matak legan cainé pedidi bungbungan medem cai yo. Oh. Pantes mara 20.000 ipuan panak cainé ngeling beli mang pis 50.000 rupiah. Cai gedénan 20 ke 50.000. Gedénan 50.000. Beli kalian saya nudurin icang. Ya kan? Det, panak beliné nak satmaka masih panak panak Mana ponakan beliné, panak kurnan beliné masih satmaka kurnan icangé. Sing, sing, maksudné gemelan nih, gemelan. Sing, artiné pada bareng-bareng ngerunguang dong. Oh, pada bareng ngerunguang. Yén sing icang ngerasa tekén beli lah kurnané sing kebang pis 20.000 duni. Nah, dini kan inget maipah cai. Oh, nah. Sing harus cai ngelah. Oh, tuh, Mas Angkalangu beli. Nah, suksema beli suba makelin panak icangé 50.000. Harus terima. Icang nak kebetulan kosong gak dikasih itu. Ayo, kayak berapa meceki deh, kayak kenang rela kekecer cai. Nah, dong, bareng lagi 50.000 beli suba uyut. Paling inget-ingetang nah beli nah. Kéngkén, Bli. Dugas koperasiné teka mulih beli nunggak nyicil 3 bulan. 500.000 icang mayain beli do. Do. Sertifikatnya pang sing énggalan melelang. Ku abit 500.000, cek gedénan 500.000 dengan 50.000-ané. Woi, ini lo mencerik beler saja. Saya batas mara 500.000 mayain beli. Dugasné dadiané maturun ngenteg linggih pada 1 juta. Cai sing mulih alasan cainé nu di Kuta nyemput tamu yén saja yén sing apa medem jadi kos. Oh, beli mayain 1 juta. Beli mayain. Pang sing jelék nama keluarga iraga to. Beli mayain. Oh, karena nyén. Makan depan deh, bane. Brengsek, cai. Beli mayain tuh, nah. Beli mayain. Ini mara sajan gati beli jeg sing nyak gati beli ngalah jadi. Adi sing nyak ngalah apa bae turunan 1 juta bayain sing nyak ngalah, cai. Nah, suksema beli, beli suba mayain icang keturunan 1 juta. Harus terima kasih, cai, harus terima kasih. Eh, dalu. Kéngkén, Bin. Dugas dealeré bukané narik. Bin 3 juta beli nunggak. Bin 3 juta. Oh, yén sing kéto tarika motor beliné, yén sing icang mayain. Hah? Coba matarik motor beliné. Cén gedénan 3 juta tekén 1 juta nih. Gedénan 3 juta, Dut. Kuala da kedék malu cai, jani sepalanan pang tawanga kéné dedadiné berek, jelék bikas cainé. Nah, lah, pesuang. Jani lakar cai nah. Pesuang apa, buin? Tugas cainé nganten. Ada. Nih, panak beliné nu Sing, lu ngomong liu cai. Jak lain mau isin bahasa. Panak beliné pas dulu yang naik. Sing, sing ada urusan panak jani. Jani urusan lega deh jani. Nah, sudah, sudah. Sing. Sudah. Palane. Jani raga nak apa? Sing. Bener. Wah. Bener, bener, cai. Koje, koje. Stop. Dugas cainé nganten beli duang akik ngadepang sampi cai. Ada besik tuh 15 juta kali 4 kuda kesen pelengan kéné sini tau. Ya, ya. Sepalanan masih beli nah. Beli lah yang ganti borang sudah amun tuh. Bang sepalanan. Jani icang jani nah. Nah. Dugas beliné nganten, no. Cai dugasné nu bajang, cai. Yé, ampé bajang icang ngelah masih tresna ayak beli. 2 meter icang ngadepang tanah. Sing lebihan 2 meter kan 2 angket beli. 2 meter. 2 meter. Oh. Ané adep cai itu tanah gelah nyén. I bapa. I bapa jai mémé to patut kén panglingsir kawitan patut sungsung adi to tanah anaké adep cai. Yé, men beli kéngkén, ngorang demenan beliné suba terlambat. Yén sing icang ngadepang tanah, buung beli nganten. Ada batas ngadep, amun cai ja kéwané cai. Kéwan ngadep, beli. Hei, tanah 2 hektar. Oh. Beli dugas nganten paling sing 60 juta tuh, keras gati tuh. Oh. Jani sisané ija apa, cai? Anggon meli dua. Ah. Wis beler, cai Raden Lemo, nyambut jerikan ngelawan deh, nyambut. Nah, koje be. Koje ento lantang anu beli, iraga nak mau nyama adangné, mula harus saling tulungin. Bener. Nuju icang sing ngelah, icang idih kén beli. Bener. Nuju beli ngelah, icang tetep idih kén beli. Eh, bin pidan cai bisa mangidih di ngidih deh, kayak gini. Maksud icangé nuju icang ngelah, icang makidian kén beli gitu. Oh, gitu. Selimputan bibie. Iya, nah, boleh deh, mendapiak sama tone, oh, alit-alit, oh, cenik, gelit, oh, bajang, tuh. Oh. Sing cara di désan, gelai désan beliné pamekas tuh. Eh, terutamané icang beli. Kéngkén. Icang sing ngelah ngaku nawegang niki semeton. Icang niki di Denpasar. Oh, kéngkén. Panak icang jeg sama sekali sing bisa bahasa Bali beli. Tuni icang nepukin nak cerik di belakang. Om Swastiastu, Pak, rahajeng rauh. Niki seka topéng saking napi nggih? Mimih alus anaké cerik tuh. Makita ngeling icang niku. Adi ngeling cai anak alus tuh. Icang sing bisa ngajahin panak pang cara kéto, beli. Men panak kéné sing bisa bahasa Bali sama sekali. Sama sekali sing bisa. Cai sing maan ngajahin. Kéngkénang tungkul kemu mai ngalih harian. Oh, méméné, méméné. Méméné uli Jawa. Uli Jawa. Jawa ija. Di Genteng. Genteng Kecamatan Pemupuk. Eh? Jawa, Jawa Timur. Oh, Jawa Timur. Oh, tuh, besangkalanga sedih, Jang. Oh. Kemarin kena-kena panaké mimi, semengan be, mabalih Upin Ipin. Betul, betul, betul. Gitu. Pakai tetengayan be SpongeBob. Oh, Patrick. Mara galakin, "Eh, cai anak cerik mabalih TV dan gaéné." Mesaut ia panak icangé. Ya kan? "Jangan panggil aku anak cerik," gitu apané. "Panggil aku Siva." Oh, wih, sakit sirah icangé beli. Mangkalanga kanti jani ba sing bisa bahasa Bali ya. Taén mungkin unduk nawang. Ulian sing bisa bahasa Bali, nepukin unduk. Oh. Ya dong. Kuluk icangé John kagelem. Nyén aran kuluk cainé? John. John. Panak cainé? Cagro. Gawa-gawa kita ngadanin panak, cai. Hah? Ada dua ngadanin panaké, cai. Ada tuh maka Jepang. Di kakiné ngajahin ngadanin. Dé, belih tuh kakiné, cai. Ngawa-ngawa ngadanin adan. Adan ané luung ngadanin panaké Sudarma, Subaga, Suratnyana, tuh Bupati Buleleng, tuh Jimawa. Oh, carane gitu-gitu. Oh. Oh, Sudarma, Subaga, Suratnyana. Oh. Men dajana mai cangé Sudarma, adi mamitra. Terus si Sudarma kena sekeleng, kan? Eh, ini. Itu Ida Widarma. Bejek bungut si Darma. Kéné dari. Yén ngadanin panak, do, tetep nganutin situasi adané. Oh, gitu. Oh. Nganutin situasi. Ipidan dugas lingsir-lingsiré sedeng demen melajahin sastra. Oh. Gitu adan panakné. Oh. Sudarma, Susila, Suradnyana. Oh. Ah, magenep. Pang cocok jak Weda. Oh, nganutin Weda. Oh, Weda. Oh. Begitu cara jani, zaman suba berkembang, begitu. Oh. Maluanan kéto. Oh. Kondén nawang sastra. Kondén nawang sastra. Adané tawah-tawah, bin. Pang cocok jak situasiné. Mara lekad ada kru, madan di kru. Oh, kru. Oh, lekad di rumah, madan di marga. Oh, berarti mantan Bupati Karangasem lan gledek banget boloné. Ya, nawang, réncang lah, panak. Percaya orang mana? Réncang lah, panak. Oh, begitu perkembangan zaman. Perkembangan zaman, jadi suba maju zamané. Oh, ada nginutin nama hari. Hari. Oh, ada nginutin nama bulan. Bulan. Oh, yén lekad bulan Januari pasti adané I Gedé Januariawan. Januari. Oh, iya, Januari itu. Oh, lekad bulan Februari. Oh. I Luh Febrianti pasti be Februari. Oh, lekad bulan Maret. I Wayan Indomaret. Eh, lo mau sing susut peler aja, susut nyampang deh, cai. Peler aja tadi. Nah, gitu dong, kan, Maret, maluan Bali ini ada ke Indomaret deh. Indomaret deh, mari Puan Sanjana, mai kalau bebak gitu. Itu contoh. Oh, contoh. Contoh, dia nak itu gelak kangen. Gitu. Iya, contoh. Tuh. Unduk, bukin unduk lantas. Unduk icangé lantasan. Né John gelem. Oh. Begitu ngeling panak icang. Oh. Ulian kulukné sing ngawang-ngawang maketelun. Kayang icang masih bareng sedih, Beli. Kita kok bang kuluké di kuluk pangelingin, cai. Nanti mémé bapa cainé pedidi mejunin ngincuin sing runguang. Sing dia kéto dak kuluk mal né, Beli. Mal kuluké. Nekang uli Cina. Uli Cina. Oh, buluné dan lima. Aduh, pancen aduh. Sing, limang kati. Limang kati. Cainé. Begitu lantas. Ulian sedih panak icang, icang angen atiné. Oh, pedalem, Pak. Oh, pas makelo kesakitan kuluké kesapain terus. Mese, cai. Mese, icang. Jemak kuluké sangkol. Kéngkén se, cai. Usu-usu ini cang tendasné, Beli. Ah. Ulian pedalem. Bener. Eh, cai kuluk. Yén mula cai lakar idup. Pang seger cai selanturé. Oh. Yén mula cai lakar bangka, pang majalan cai melah-melah. Oh, itu saja ini. Oh, iya, mara suud kétoang ati cok makecau kuluk icangé melaib, Beli. Seger. Seger kan, pui, panak icangé girang. Hore. Hore, gitu. Matakon panak icangé. Iya kan? Papa, papa, kita ngejang. Nah, papa mama juga. Oh, nah. Kadang aja papa, papa piring seng. Papa baca mantra Weda ya, kita ngejang. Begitu? Ya, gitu. Ah, dia orang Ciweda tuh. Yé, pangaluan, pang singkat icang nyautin. Yén icang jani nuturang masalah Weda tekén panak icangé kondén pantes. Karena Weda itu adalah ilmu pengetahuan yang maha luas. Yén ngajahin cerik-cerik nuturin cenik-cenik itu patutné apa? Satua bawang kesuna. I Ketimun Mas, I Bojog ngajak I Luduk. Ah, aduh tuh bojog jak luduk. I Bojog ngajak gorila. Mas gedé. Nah, tuh kéto lah contohnya iraga nuturin panak nang ngerti. Tuh, kéto. Singkat, pang yang ngaran ci, iya. Iya, gitu. Anggut-anggut ya. Anggut-anggut. Oh, ternyata ya nganggo pengerekaman nih. Apa tuh? Smartphone. Smartphone. Ya, nek zaman tadi no, bapak-bapak, beliang icang smartphone. Sing ya smartphone, smartphone, gitu, smartphone di paon yang smartnya baru phone. Oh, kéné ada smartphone maji 6 juta poloné gitu. Smartphone. Oh, udah aku denger rekam. Oh, rekam icang sagedan mani ada ben gulung gelam gitu, ulesné kena. Begitu ben poané sing gitu. Oh. Icang teka uli maburuh, adi jog icang gelem. Cai lantas gelem. Icang gelem. Oh, iya. Wih, sing idang bangun gati. Sing mangké kalau bubuh ya kurane. Sing idang har. Sarimbi. Kalingan nggih, sing minyak vokasi. Be, sing idang gati nah. Woi. Sing narapa icang uli mara bangun, mara bangun. Oh, begitu lantas. Panak icangé. Oh. Jaga gini icang lu. Oh. Usu-usu ini sirah icangé. Sirah cai ini. Oh. Eh, cai kuluk. Yén mula cai lakar seger, pang énggal-énggal cai seger. Yén mula cai lakar bangka, pang majalan cai melah-melah, cai panak icangé. Tok markotok mantra jadi tok markotok. Tembus petang angka cai. Cicih, karman kéné cicih. Paling seger masih bani cang. Nah, yang penting kan seger. Pén gedeg basané kesodot basané. Tuh, Ida Olas tuh nah. Dia makejang gampangan di situasi di gumi ini, Ida Olas melajah seken apa itu. Oh. Ida Olas, panak tuh apa cai ané patut mitik mapan panak tuh dan bina cara kertas putih. Hah? Cai ngajak beli pinaka tinta, yén jani tintané selem tulisan. Hah? Pastika tulisané selem, yén barak tintané tulisan, barak tulisan. Cai ngajak beli, tuntunlah anak-anak dan generasi muda untuk mencintai seni dan budaya. Itu nanti cai. Yén to mana orang tua jani beli. Nah, memang berarti gua beli. Nu sing sisang beli lengahé men bedik. Di mesisir lengah, cai nang hafalan oleh 2 bulan beli hafalan. Eh, bojo jauh-jauh.